צלמא דף נ בית עמוד א' towards the bottom, תניא כוותיה דרב פפא, לאמיר לערנען לעילוי נשמת אבי מורי רבי יוסף ברב חנא זכרי' עליו השלום, למען די חודש לכ' ספאנסער, ר' חמיה שטעקל מיט זיין nephew ר' משה ליסאו, ולעילוי נשמת זייערע זיידעס ר' אליעזר בר' ישראל אברהם ר' קלונימוס קלמן בר' בנימין עליהם השלום. so אונז האבן געלערנט צוויי וועגן, רב אדא בר אהבה און רב פפא, מיט וואס איז די מחלוקת רבי ישמעאל און רבי עקיבא? רב אדא בר אהבה האט געלערנט מ'קריגט זיך אריין אין די general דין פון אלע קרבנות טאמער שיעורים, די עקסטרע שירי הדם איז מעכב אדער נישט, רב פפא האט געזאגט מ'רעדט וועגן חטאת העוף אליינס, אבער סתם שיריים לויט יעדע איינער גייט נישט מעכב זיין, ביי חטאת העוף איז דא א special לימיט קען זיין סגייט יא מעכב זיין. זאגט גמרא תניא כוותיה דרב פפא, וואס שטייט ביי די פר כהן משיח, ואת כל דם הפר ישפוך, די על מזבח העולה, לכאורה וואלט געקענט שטיין ואת כל הדם ישפוך, די וואס פעלט אויס די ווארט הפר? מה תלמוד לומר הפר? לימד על פר יום הכפורים שטעון מתן דמים ליסוד אז די עקסטרע בלוט פון די פר יום כיפור דארף מען אויך לייגן דארטן פאר די שפיכת שיריים דארף מען אריינלייגן ביי די יסוד ווייל ביז יעצט האט מען נאר געלערנט נאר וועגן די פר העלם דבר של ציבור און די פר כהן המשיח אז די עקסטרע בלוט דארף מען לייגן ביי די יסוד יעצט לערנט מען פון די יעצט גייט מען מרבה זיין אז אפילו די פר פון יום כיפור האט מען אויך געדארפט לייגן ביי די יסוד דברי רבי. אמר רבי ישמעאל, דער דין דארפסט נישט האבן קיין פסוק ווייל קל וחומר, לכאורה קען איך עס ארויסלערנען פון א סברה. ומה אם מי שאין נכנס דמו לפנים חובה, דער פר כהן משיח, מען האט אריינגענומען זיין בלוט אינעווייניג צו שפריצן against די פרוכת, איז נישט קיין mandatory requirement, ס'איז נישטא קיין מצוה, טוה א עבירה און ברענג א חטאת. אויב דו האסט געטון א עבירה, דארפסטו ברענגען א חטאת, so it's not mandatory, ס'איז נישט קיין חוב. אבער מיט דעם אלעם טעון יסוד, די עקסטרע בלוט, די שיריים דארף מען לייגן ביי די יסוד. אויב אזוי מי שנכנס דמו לפנים חובה, דער פר יום כיפור וואס איז א חובה צו ברענגען יעדע יאהר, ס'איז הארבער ווי די פר כהן המשיח, אינו דין שטעון יסוד, איז דען נישט קיין פשוטע זאך אז די שיריים דארפן לייגן ביי די יסוד? אמר רבי עקיבא, קען דרש'ן א קל וחומר slightly different. ומה מי שאין דמו נכנס לפני ולפנים, די בין לחובה בין למצוה, די פר כהן משיח נעמט מען נישט אריין זיין בלוט אין די קודש קדשים אראל, נישט אלץ א volunteer, נישט אלץ mandatory, ס'איז נישטא אזא יסוד בכלל, אבער מיט דעם אלעם טעון יסוד דארף מען עס אויסגיסן די שירי הדם אין די יסוד. אויב אזוי משנכנס דמו חובה לפני ולפנים די פר יום כיפור וואס מען מוז אריינלייגן די קודש קדשים, ס'איז אזא הייליגע בלוט, אינו דין שטעון יסוד אז די עקסטרע בלוט זאל מען לייגן אין שמות ביי די יסוד, ממילא סיי לויט רבי ישמעאל סיי לויט רבי עקיבא דארף מען נישט האבן קיין special פסוק אז די שירי דם פר פון יום כיפור דארף האבן יסוד, כ'לערן עס ארויס פון א סברה. זאגט די ברייתא צוריק צו רבי ישמעאל, יכול יעכבנו, קען זיין אז די אויסגיסן די עקסטרע בלוט פון די פר יום כיפור זאל מעכב זיין אויב האסט נישט געטון, היות איך קען איך האב געקענט ארויסלערנען די שפיכת שיריים מיט א קל וחומר פון פר כהן און משיח, און וואס האט די תורה געשריבן נאכאמאל די ווערטער דם הפר? אלא מאי גייסטו זאגן, אונז ווייסט מען א יסוד אין הלכות קדשים אז שנה עליו הכתוב טאמער די תורה האט עס איבערגעשריבן א צווייטע מאל איז עס לעכב that it's mandatory, so דא האסטו די סברה פון די קל וחומר it's like it's documented אין די תורה, נאכדעם האסטו עס נאכאמאל געשריבן אין די תורה, קען זיין ס'קומט דיך לאזן הערן ס'איז מעכב אפילו בדיעבד. תלמוד לומר שטייט אין פסוק ביי די מתנת הדם פון די פר פון יום כיפור, וכלו מכפר את הקודש, שלמו כל הכפרות כולם. אז דורך דעם וואס מ'האט געלייגט די main בלוט אויף די מזבח, ידון, האסט מיט דעם געענדיגט. יעצט די אויסגיסן די שירי הדם וואס שטייט נישט דארט אין די פרשה איז נישט מעכב דברי רבי ישמעאל. so זעסטו לכאורה א ראיה אזוי ווי רב פפא אז רבי ישמעאל איז מודה אז שיריים איז נישט מעכב ווייל ס'שטייט וכלו מכפר את הקודש, האסט געלייגט די main בלוט אויף די מזבח, די כפרה איז sealed, די guy איז clean, דארפסט שוין נישט טון מער, די rest איז נישט mandatory. זאגט די ברייתא, קל וחומר לפר כהן משיח מעתה, יעצט קען מען לכאורה לערנען פון די קל וחומר נאך א קל וחומר similar. ומה מי שאין נכנס דמו לפנים, מה דאך דער וואס די בלוט גייט נישט אריין אין די היכל, לא חובה ולא מצוה, די שעיר נשיא, די שעיר פון אנדערע חטאות וואס מ'איז מקריב די בלוט אינדרויסן, די בלוט גייט נישט אריין אין די היכל אראל, מ'ברענגט דאס נישט אריין. אבער מיט דעם אלעם, וואס טוט מען מיט די עקסטרע בלוט? טעון יסוד, מען מוז עס אויסגיסן די שיריים צו די יסוד. אויב אזוי משנכנס דמו לפנים בין לחובה ובין למצוה, דער סארט קרבן וואס מען נעמט יא אריין די בלוט סיי אינעווייניג סיי אינדרויסן, די פר כהן משיח וואס מען נעמט די בלוט אינעווייניג, אינו דין שטעון יסוד אז די עקסטרע בלוט זאל מען לייגן אין די יסוד, אויב אזוי קען איך ארויסלערנען אז שפיכת שיריים ביי די פר כהן משיח פון א קל וחומר, און מען זאל זאגן אז אלע בלוט דארף מען דארטן גיסן דארטן ביי די יסוד המזבח. יכול יעכבנו קען זיין אז טאמער מען האט נישט אויסגעגאסן די עקסטרע בלוט זאל עס מעכב זיין, ווייל שנה עליו הכתוב לעכב, די תורה האט עס איבערגעשריבן האסטו קל וחומר plus א פסוק אז ס'איז מעכב, תלמוד לומר שטייט אין פסוק ביי די פר כהן משיח, ואת כל דם הפר ישפוך, שטייט די ווארט ישפוך שטייט נישט ושפך את כל דם הפר, אזוי ווי שטייט ביי די אנדערע עבודות ולקח. לקח והזה ונתן. ישפוך מיינט, ס'איז נישט אזא שטארקע ציווי, ס'איז משמע, ס'זאל זיך אויסגיסן, ס'זאל געגאסן ווערן. מה שאין כן ושפך מיינט, דו זאלסט עס טון. אויב אזוי, נתקו הכתוב, די תורה האט עס ארויסגעריסן די שפיכת שיריים, ס'איז נישט אזוי ווי אלע אנדערע עבודות און ס'איז נישט מעכב, ער האט עס געמאכט פאר א עשה ועשאו שיורי מצוה, ס'איז נישט קיין main חלק פון די מצוה, ס'איז נישט מעכב, לומר לך דיר צו לאזן הערן אז שיריים אין מעכבין די אויסגיסן די עקסטרע בלוט איז נישט מעכב, so even though האט מבטל געווען א מצוות עשה, אבער ס'איז נישט, ס'האלט נישט צוריק די כפרה, it's good enough. Now אויף א ביטול מצוות עשה לכאורה דארף מען ברענגען א עולה. Right טאמער מ'איז נישט מקיים א מצוות עשה איז די כפרה אויף דעם א קרבן עולה. צווישן די די אנהייב פון די צווייטע וועלט מלחמה איז געווען א, די ערשטע וועלט מלחמה, I'm sorry, איז געווען א מורא'דיגע צומישעניש ביי כלל ישראל. ס'איז געווען א הפקרות, די גוים האבן געקענט טון וואס זיי האבן געקענט וואס זיי האבן געוואלט, ס'איז געווען א מורא'דיגע הפקרות. איז איין גוי איז צוגעגאנגען צו א איד וואס האט געהאט א תפילין בייטל און האט אוועקגענומען זיינע תפילין. א צווייטע איד האט געזען ווי דער איד איז צובראכן, מ'האט אים אוועקגענומען די תפילין, זאגט ער איך האב א עקסטרע פאר תפילין, און איך האב דיך עס געזאגט דו קענסט עס האבן. דער מקבל, דער וואס מ'האט אים צוגענומען זיין תפילין, איז געווען א זייער פשוט'ער איד, ער האט נישט געוואוסט מ'דארף בודק זיין, ער איז אזוי געגאנגען מיט די תפילין פאר עטליכע יאר אין א צי, דער וויליגער, דער תפילין וואס ער האט באקומען במתנה, האט עס קיינמאל נישט געטשעקט. עפעס איין גרינעם דינסטאג וואס דער רב האט געגעבן א דרשה אז מ'זאל בודק זיין די תפילין, האט עס געטשעקט, און ס'איז אויסגעקומען אז ס'איז תפילין דרבינו תם, נישט תפילין פון רשי, דער פאר וואס ער האט באקומען איז רבינו תם תפילין, נישט קיין נישט קיין רשי'ס. Now היות אונז פסק'נען אזוי ווי רשי, קומט אויס ער האט נישט מקיים געווען די מצוות עשה פון לייגן תפילין פאר עטליכע יאר. איז ער געקומען פרעגן די טשעבינער רב האט געהאט א ברודער די בעל חזון נחום, טאמער ער דארף האבן א כפרה, טאמער דארף טון עפעס א מעשה תשובה, אדער ס'איז גענוג סתם תהלים, איך ווייס מיט אפשר א תענית, עפעס something lighter. האט ער געשריבן א לאנגע תשובה און ער שרייבט even though פון תוספות ווערט געברענגט אין יומא אז א עולה קומט אויף א עשה, און תוספות ברענגט פאר א משל, למשל איינער וואס האט נישט געלייגט קיין תפילין פאר עטליכע יאר זאל ברענגען א קרבן עולה, אבער ס'איז משמע פון תוספות דאס איז דווקא ווען איינער געווען א מזיד, ער האט מבטל געווען א מצוות עשה, דארפסטו ברענגען א קרבן עולה. דא איז ער געווען א שוגג, ער האט נישט געהאט קיין שלעכטע מחשבה, א ounce of שלעכטעס איז נישט דארט געווען, קען זיין ס'איז גענוג מיט א basic תשובה, חרטה, ער דארף נישט טון מער. האט איינער געפרעגט, לכאורה ער איז יא א מזיד, פארוואס? ווייל ס'דא א פשוטע סימן צו וויסן וואס איז תפילין פון רשי און וואס איז תפילין פון רבינו תם. די קניפ, די הארעלעך וואס שטעקן זיך ארויס, ווי איז עס positioned? ביי די של ראש, ביי די רשי תפילין איז עס אויף די זייט, דאכט זיך מיר אויף די לינקע זייט, ביי די רבינו תם איז עס אין די front. אויב אזוי, אפילו האסט נישט געוואוסט, האסטו געדארפט פרעגן, און ס'דא א כלל אז שוגג איז תלמוד אוי לזדון. ביסט basically א, האסט געדארפט פרעגן, האסט געקענט פרעגן, ס'איז א basic זאך וואס מ'האט געדארפט וויסן, האסטו געדארפט וויסן די הלכה. So רבי יצחק זילבערשטיין שרייבט אין א תשובה אז ס'זעט אויס אפילו דער מענטש האט טאקע געדארפט וויסן אלע מצוות אבער צו פרטי פרטים קענסטו נישט האבן קיין טענות to the point, ס'איז זייער שווער זאלסט אים קענען consider ן וועגן דעם א מזיד. רבי דוד שמואל האט געוואלט זאגן נאך א תירוץ צו דער קשיא, אז פארוואס איז ער נישט קיין מזיד, האט ער געזאגט ס'דא א, אין בארא פארק דרייט זיך ארום א truck רביה, יא ס'איז basically א office on wheels, ער איז בודק תפילין א סופר וואס פארט ארום צו צו בתי מדרשים יעדע פאר טעג ערגעץ אנדערש, פארט ארום אין די גאנצע tri-state area, קומט אהער אויכעט, ער פארקט אין front מיטן בתי מדרשים, איז אמאל געווען אין טאמס ריווער, ער האט זיך ארום געדרייט אין דארטן בית מדרש, איז ער צוגעגאנגען צו מענטשן אפשר ווילסטו בודק זיין די תפילין, ער האט געזען א ליטווישע איד און ער זאגט אים, איר ווייסט איר טראגט רבינו תם'ס תפילין, I guess ער האט געטראגן די ערשטע חלק פון תפילין, איר טראגט רבינו תם'ס, זאגט ער ניין איך האב נאר איין פאר תפילין, נישט קיין רבינו תם'ס, וואס האקסטו אין קאפ אריין, ס'איז זיכער נישט קיין, איך האב קיינמאל נישט געטראגן קיין רבינו תם'ס, זאגט ער אים די סימן אז ווען די האר איז אין front אינדערמיטן איז א סימן אויף רבינו תם'ס תפילין, קוק דיינע האר שטעקן זיך ארויס פון דערמיטן, I'm sorry to tell you this but this is what it is. האט ער געטשעקט די תפילין, און א פלא, ס'איז למעשה געווען רשי תפילין. דארט די סופר for some reason האט געמאכט א טעות און ער האט עס געלייגט אין די front. זעהן מיר אז דער סימן איז נישט בדוק ומנוסה across the board, so צו זאגן אז ער איז א מזיד און וועגן נישט יוצא געווען קיין תפילין איז זייער זייער שווער. Now די די סתם אזוי סתם אלס א PSA, וואס איז די חילוק צווישן רשי תפילין און רבינו תם'ס תפילין? מען ווייסט ס'דא רשי און רבינו תם חוץ וואס שטייט אויפן תפילין בייטל, וואס איז די חילוק? So רשי שרייבט די סדר הפרשיות אזוי ווי ס'שטייט אין די תורה, קדש והיה כי יביאך וואס ביידע שטייט אין פרשת בא, שמע וואס שטייט אין פרשת ואתחנן, והיה אם שמוע וואס איז פרשת עקב. דער רבינו תם שרייבט אז ביידע והיו זאלן זיין אינמיטן, קודם זאל זיין קדש, נאכדעם והיה כי יביאך והיה אם שמוע, און נאכדעם שמע, די פערדע פרשה זאל זיין זאל זיין שמע. סתם א עקסטרע יא, עקסטרע יא. על כל פנים. יחוד זאגט די ברייתא ווייטער די ווערטער פון נתקו הכתוב לעשה אז די שיריים, די אויסגיסן די שיריים זאל נישט זיין אזוי ווי אנדערע עבודות וואס אונז זאל נישט מעכב זיין, ועשאו שירי מצוה, עס איז נישט קיין עיקר חלק פון די מצוה, עס איז נישט מעכב, לומר לך שיריים אין מעכב. סאו לויט ווי רב פפא האט מסביר געווען, האלט רבי ישמעאל אז די אויסגיסן די שיריים ביי א בהמה איז נישט מעכב, די מיצוי דם פון די חטאת העוף גייט יא מעכב זיין. פרעגט די גמרא וסבר רבי ישמעאל מיצוי חטאת העוף מעכב, האלט דען רבי ישמעאל אז די אויסקוועטשן די עקסטרע בלוט איז מעכב? זאגט תנא דבי רבי ישמעאל, אונז האבן געלערנט א ברייתא בית מדרש פון רבי ישמעאל, שטייט ביי די חטאת העוף, והנשאר בדם ימוצא, די עקסטרע בלוט זאל מען אויסקוועטשן, איז משמע והנשאר ימוצא, טאמער ס'איז איבערגעבליבן, ס'האט זיך געמאכט איבערגעבליבן אביסל בלוט, זאל מען עס אויסקוועטשן ביי די יסוד המזבח, נ בית עמוד בית. ושאינו נשאר, טאמער ס'איז נישט איבערגעבליבן קיין בלוט, אלץ איז ארויסגעקומען מיט די ערשטע שפריץ, לא ימוצא פעלט נישט אויס, ס'איז נישט קיין mandatory requirement ארויסצוקוועטשן די בלוט פון די פייגל. זעהן מיר אז די מיצוי הדם איז נישט מעכב, נישט אזוי ווי רבי ישמעאל אליינס האט געזאגט לויט ווי רב פפא האט מבאר געווען אז די מיצוי איז מעכב, לכאורה האבן מיר א סתירה, לויט רבי ישמעאל איז די מיצוי דם חטאת העוף מעכב אדער נישט? זאגט די גמרא תרי תנאי ואליבא דרבי ישמעאל איז טאקע א מחלוקת אבער די מיצוי חטאת העוף אויב ס'איז מעכב אדער נישט, די ערשטע ברייתא האט געהאלטן אז רבי ישמעאל האט געהאלטן לויט וויאזוי רב פפא האט מסביר געווען אז ס'איז מעכב, די צווייטע ברייתא האט געהאלטן רבי ישמעאל האט געהאלטן אז ס'איז נישט מעכב. אז די גמרא גייט ארומרעדן ווייטער וועגן שפיכת שיריים פון א חטאת בהמה טאמער ס'איז מעכב אדער נישט, די גמרא גייט ברענגען א מימרא פון רמי בר חמא וואס ברענגט א ראיה פון א ברייתא אז ס'דא א תנא וואס האלט אז ס'איז מעכב, ס'איז א לאנגע ברייתא און צום סוף גייט ארויסקומען אז נאכדעם וואס מ'האט מסביר געווען די גאנצע ברייתא אז ווי ווער דער שיטה איז. סאו אמר רמי בר חמא, האי תנא סבר שיריים מעכבא, ס'דא א תנא פון א ברייתא וואס האלט אז די שיריים פון א חטאת פנימיות איז מעכב די כפרה. ווי זעה איך די יסוד? דתניא אונז האבן געלערנט אין א ברייתא שטייט ביי די חטאת חיצונה פון א בהמה, הכהן המחטא אותה, דער כהן וואס טוט די עבודה, יאכלנה, דער כהן וואס שפריצט די בלוט, דאס איז די אותה, ס'איז א מיעוט, דווקא דער וואס האט געשפריצט די בלוט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אויף אלע פיר corners פון די מזבח איז די חטאת כשר מ'קען עס עסן, you missed anything else האסט געטון עפעס אנדערש קענסטו עס נישט עסן. אותה שניתן דמה למעלה טאמער האסט געלייגט די בלוט אויף אלע פיר corners איז כשר קענסטו עסן, ולא שניתן דמה למטה אויב האסט געלייגט די בלוט למטה מחוט הסיקרא קענסטו עס נישט עסן. זאגט די גמרא אמרת okay איך הער וואס דו זאגסט אבער וכי מאין באת, ווי נעמסטו די דרשה צו פסל'ען די בלוט וואס מען האט געלייגט אונטן, וויאזוי ווייסטו אז, וואס איז דיין מקור צו דעם, טאמער האסט געלייגט די בלוט למטה וויאזוי וואלסטו געוואלט זאגן ס'זאל זיין כשר, די מצוות חטאת איז צו לייגן אויף די corners המזבח, אויב האסט נישט געטון איז פשוט אז ס'איז פסול, וואס דארפסטו האבן די דרשה, if you didn't do it according to code, obviously איז עס פסול. זאגט די גמרא מכלל שנאמר ווייל שטייט אין פסוק ודם זבחיך ישפך על מזבח וגומר ה' אלקיך והבשר תאכל למאן לערן איך ארויס לנתנם במתן הרבה די בלוט וואס מען דארף לייגן אויף פיר corners שאם נתנם במתנה אחת כיפר אפילו בדיעבד האסט געלייגט אויף איין corner בדיעבד האסטו שוין יוצא געווען ודם זבחיך ישפך איז משמע מיט איין שפריץ האסט געשפריצט האסטו שוין יוצא געווען אפילו מען דארף לכאורה לייגן פיר בדיעבד האסטו יוצא געווען. now כל שכן טאמער מען דארף נאר לייגן צוויי און האסט געלייגט איינס איז זיכער אז די כפרה איז א גוטע כפרה. יכול וואלט איך געוואלט מיינען אפילו אויב האסט גע swap ט אף הנתנן למעלה ס'האט באלאנגט די בלוט למעלה מחוט הסיקרא שנתנן למטה האסט געלייגט אונטן כיפר זאל עס אויך האבן א גוטע כפרה בדיעבד און בדיעבד האסטו יוצא געווען. אויף דעם דארפסטו האבן א דרשה? ניין ס'איז נישט גענוג די סברה נאר דארפסט האבן א פסוק דיר צו זאגן אז בדיעבד האסטו נישט יוצא געווען. פרעגט גמרא נאך אלץ פארוואס דארף איך האבן די פסוק לכאורה ודין איך קען עס לערנען פון א סברה נאמרו ביי די חטאת בהמה שטייט דמים למעלה די בלוט דארף זיין on the upper half ונאמרו ביי די חטאת העוף שטייט דמן למטה ס'דארף זיין אונטן. ווייל מה דמים האמורים למטה, שנתנן למעלה, לא כיפר, מה דאך די בלוט וואס מען וואס די חטאת העוף, וואס באלאנגט אונטן אויב דו האסט געלייגט אויבן, גייט מען נישט יוצא זיין, ווייל די פסוק זאגט והזיל מדם החטאת על קיר המזבח, חטאת היא, you did anything not according to code האסטו נישט יוצא געווען, האסט געלייגט אויבן האסטו נישט באקומען קיין כפרה, די קרבן איז פסול. אויב אזוי, אף דמים האמורים למעלה וואס באלאנגט אויבן און נתנן למטה האסט געלייגט אונטן, לא כיפר האסטו נישט באקומען קיין כפרה, לכאורה איז א basic סברא אויב דאס ארבעט נישט, פארקערט גייט דאס אויך נישט ארבעטען פארקערט, פארוואס דארפסטו האבן א special דרשה צו פסל'ען בלוט וואס מ'האט געלייגט אונטן, לכאורה איז עס א סברה. זאגט די גמרא לא, איך קען נישט ארויסלערנען די דמים האמורים למעלה פון די דמים וואס איז האמורים למטה, ווייל אם אמרת בתחתונים שניתנו למעלה ווען מ'האט גענומען די בלוט פון אונטן די חטאת העוף און מ'האט עס געלייגט אויבן, די reason פארוואס ס'איז פסול שאין סופן למעלה, די בלוט גייט נישט באלאנגט נישט אויבן בכלל, און ממילא דו האסט עס יא געלייגט אויבן, לא כיפר גייסטו נישט האבן קיין כפרה. תאמר בעליונים שנתנן למטה, די אויבערשטע בלוט וואס איז געלייגט אויף די bottom שיש מהן קרוב למטה, א חלק פון די בלוט, די שיריים, גייט anyway אנקומען צו די יסוד וואס איז למטה מחוט הסיקרא, פארדעם בדיעבד קען זיין אויב האסט געלייגט אפילו ס'באלאנגט אויבן, דו האסט געלייגט אונטן קען זיין ס'האט יא מכפר געווען, פארדעם דארפסטו האבן א special דרשה, ניין, זאלסט וויסן אפילו אזוי איז עס נישט מכפר. גייט די ברייתא ווייטער פרעגן, דמים הפנימיים יוכיחו, לכאורה קען איך ברענגען א ראיה פון די בלוט פון די חטאת הפנימיות, שיש מהן קרוב בחוץ, די עקסטרע בלוט האט מען געלייגט אינדרויסן, אבער ואם נתנן, אם נתנן בתחילה בחוץ, אויב האסט געלייגט די main בלוט, די גאנצע original בלוט, לא כיפר האסטו נישט געהאט קיין כפרה, אונז האבן עס ארויסגעלערנט פון א פסוק דף לט עמוד א', ועשו לפר כאשר עשו לפר החטאת, די מתת הדם אויף די מזבח הפנימי איז מעכב, so אויב האסטו עס ארויסגעלייגט אינדרויסן האסטו נישט קיין כפרה, so לכאורה איז back שווער די זעלבע קשיא, פארוואס דארפסטו האבן א דרשה צו פסל'ן אויב מ'קען עס ארויסלערנען פון א סברה? זאגט די גמרא לא, איך קען עס נישט ארויסלערנען פון חטאת פנימיות, ווייל אם אמרת בדמים הפנימיים, וואס דארט זעה איך אז אויב האסט געלייגט אינדרויסן האסטו נישט קיין כפרה, זיי זענען הארבער, they're in a category of their own. שאין מזבח הפנימי ממרקן, די מזבח הפנימי איז נישט די end פון די עבודה, there's still another step וואס פעלט אויס, מ'דארף טון די עבודה אינדרויסן עפעס אויכעט, ממילא איז עס הארבער, און טאמער האסטו עס נישט געטון פארדעם איז עס האסטו נישט באקומען קיין כפרה. תאמר בעליונים ביי די דם חטאת החיצונית וואס די גלייך ליגט אויבן וואס איז ליידער שירי קרנות ממרקות אותן, that's די גמר פון די כפרה מיט דעם האט מען שוין געענדיגט, איי מ'דארף אויסגיסן די רעסט פון די בלוט, יעדע איינער איז מודה אז די שפיכת שיריים ביי די חטאת חיצונית גייען נישט מעכב זיין, און היות זיי זענען שוין finished, און נתנן למטה כשרים טאמער מ'האט עס געלייגט אויף די bottom קען זיין ס'זאל זיין כשר, היות מסברה וואלט איך געקענט מכשיר זיין די בלוט פארדעם דארפסטו האבן א special דרשה, תלמוד לומר אותה, אותה שניתן דמם למעלה, דווקא דעמאלסט איז עס כשר, ולא שניתן דמם למטה טאמער האסט געלייגט די בלוט וואס האט באלאנגט אויבן האסט געלייגט אונטן, האסטו נישט יוצא געווען. זאגט די גמרא מאי שאין מזבח הפנימי ממרקן, וועלכע עבודה פעלט נאך אויס די מזבח הפנימי, מ'האט געלייגט די חטאת פון אינעווייניג די בהמה אינעווייניג, מ'האט געשפריצט די בלוט אויף די מזבח, וואס נאך פעלט אויס אינדרויסן? לכאורה, לאו אלו שיריים, די עקסטרע בלוט דארף מען לייגן, די main בלוט האסטו געלייגט אינעווייניג, די עקסטרע בלוט דארף מען לייגן ביי די יסוד המזבח, so פארדעם איז עס נאך נישט finished, ווייל אויב זעסטו לכאורה אז די שיורי הדם איז מעכב, ווייל אויב דו זאגסט ס'איז נישט מעכב, הייסט דאס נישט קיין עבודה, אויב דו מוזט עס נישט טון איז עס נישט קיין עבודה. אמר ליה רבא, האט רבא געזאגט צו רמי בר חמא, אי הכי אויב די ברייתא מיינט צו זאגן שאין מזבח הפנימי ממרקן איז אויף די שיריים וואס איז מעכב, דאס איז נישט קיין קשיא, ווייל תיתי בקל וחומר, מען האט געקענט ארויסלערנען די דין פון א קל וחומר. מה שיריים הפנימיים? מה דאך די בלוט, די main בלוט אינעווייניג, שסופן חובה בחוץ, וואס די עקסטרע בלוט מוז מען גיסן פון אינדרויסן. אבער אויב עשאן בתחילה בחוץ, האסט געלייגט די main בלוט וואס האט באלאנגט אינעווייניג, האסטו געלייגט אויף די מזבח אינדרויסן, לא כיפר האסטו נישט קיין כפרה. אויב אזוי הניתנן למעלה, די וואס די בלוט באלאנגט אויבן, שאין סופן חובה למטה, ס'איז נישט mandatory פאר די בלוט צו זיין די שירי הדם אינדרויסן, ס'איז נישט מעכב. ועשאן בתחילה למטה און אויב האסט געלייגט די main בלוט אויף די bottom, אינו דין שלא כיפר לכאורה איז א פשוטע זאך אז ס'גייט נישט מכפר זיין, און היות ס'האט מיט די קל וחומר, דארפסטו נישט האבן קיין special דרשה פאר דעם, ווייל היות ס'האט נישט געמאכט די קל וחומר, על כרחך איז די ברייתא אויך מודה אז די שפיכת שיריים בחוץ איז נישט קיין דבר המעכב, אויב אזוי וואס מיינט די ברייתא צו זאגן ווען ער זאגט אין מזבח הפנימי ממרקן? אלא זאגט די גמרא די ברייתא מיינט צו זאגן אין מזבח הפנימי ממרקן בלבד, there's one more step, אלו פרוכת, די דם וואס מען שפריצט אינעווייניג האט מען אויך געלייגט אויף די פרוכת, די מזבח הפנימי איז נישט די גמר, there's another step מען מוז עס לייגן אויף די פרוכת, so ס'איז דא צוויי steps, די פרוכת plus די מזבח, אויב אזוי איז עס הארבער אז אפילו מען האט עס נישט געלייגט אינדרויסן אויף די מזבח החיצון די שירי הדם גייט עס האסט נישט געהאט קיין כפרה, קענסט אבער נישט ארויסלערנען פון דעם די חטאת החיצונית וואס איז א much lower bracket, it's a one stop shop, איין שטיקל עבודה, טאמער האסטו געלייגט אויף די bottom אז ס'זאל זיין פסול, קומט אויס קיין ראיה פון דא האסטו נישט אז שיריים איז מעכב. זאל מען רעדן וועגן די שיריים פון די פר און שעיר פון יום כיפור, תנו רבנן האבן געלערנט אין א ברייתא, לגבי יום כיפור, ווען דער כהן ענדיגט זיין עבודה פון די דם הפר, די דם השעיר, שטייט אין פסוק וכילה מכפר את הקודש, לכאורה איז דער פסוק איבריג, דער שטייט דארטן ווען מען האט געענדיגט די עבודה פון אינעווייניג, לגבי די שעיר המשתלח, און ס'שטייט נישט דארטן וואס נאך ער דארף טון, עפעס נאך א עבודה, לכאורה it sounds like א גאנצע איבריגע פסוק. דרש'נט מען אזוי, אם כיפר כילו, אויב מען האט געלייגט מתנות הדם אזוי ווי די דין פארלאנגט און ער האט געטון די כפרה כילו, עליה השלם כל הקרבנות כולם, האסט געענדיגט די דזשאב דארפסט שוין נישט טון עפעס אנדערש. די אויסגיסן די שירי הדם, דאס איז נישט מעכב. ואם לא כיפר, האסט נישט געלייגט די בלוט אזוי ווי ס'דארף צו זיין, לא כילו האסטו נישט געענדיגט און ממילא איז די עבודה פסול דברי רבי עקיבא. כ'זאג וואס רבי עקיבא דרייט איבער די פסוק אביסל פון וויאזוי ס'שטייט. ס'שטייט וכילו מכפר און ער דרש'ט עס כאילו ס'וואלט געשטאנען וכיפר. אויב האסטו געטון די כפרה אזוי ווי ס'דארף צו זיין, אז כילו עליה השלם כל הקרבנות כולם, האסטו געענדיגט די גאנצע עבודה. אמר לו רבי יהודה, האט רבי יהודה געזאגט, מפני מה לא נאמר, אזוי ווי די סדר, אזוי ווי ס'שטייט, אם כילו כיפר, אם לא כילו לא כיפר, אויב כילו, אויב ער האט געענדיגט צו לייגן אלע מתנות אזוי ווי די סדר איז, האט ער געהאט א כפרה די עבודה איז כשר, טאמער האט ער נישט געענדיגט, האט ער נישט געהאט קיין כפרה בכלל, שאם חיסר אחת מכל המתנות, ער האט אפילו אויסגעלאזט איין שטיקל עבודה, לא עשה ולא כלום, האט ער נישט קיין כפרה, לכאורה פארשטייען מיר נישט exactly אבער וואס די מחלוקת. מאי בינייהו, וואס גייט זיין א חילוק צווישן רבי עקיבא און רבי יהודה, ביידע זאגן basically די זעלבע יסוד, האסט אויסגעלאזט איין שטיקל עבודה האסטו נישט יוצא געווען. סאו איז דא צוויי מהלכים וויאזוי צו לערנען, רבי יוחנן רבי יהושע בן לוי, חד אמר איינער זאגט משמעות דורשין איכא בינייהו, די חילוק צווישן רבי עקיבא און רבי יהודה איז נאר וויאזוי מען דרש'נט די פסוק, ווי אזוי צו דרש'נען די פסוק, להלכה וועט נישט זיין קיין חילוק, מען זעט אמאל אז מען נעמט א פסוק און מען פליפט עס, מען דרייט, מען דרש'נט די סיפא צו די רישא און די רישא צו די סיפא, די גמרא זאגט אין ברכות. דף סג עמוד א', די famous פסוק, עת לעשות לה' הפרו תורתך, לערנט מען אויס אמאל דארף מען מפר זיין די תורה, ווען דארף מען גיין against די תורה? ווען ס'איז עת לעשות לה', ווען מ'דארף מאכן סייגים וגדרים פאר די תורה פאר כלל ישראל, דעמאלטס דארף מען טון אפילו against די תורה. ווי זעט מען דאס ביי אליהו הנביא, ער האט מקריב געווען קרבנות ביי די הר הכרמל, די תורה זאגט ס'איז שחוטי חוץ, אבער כדי צו שטערקער צו מאכן אז השם הוא האלוקים, ס'איז נישטא עפעס אנדערש האט מען עס געמוזט טון. וכדומה די צווייטע שיטה האלט שיריים מעכבין איכא בינייהו, טאמער די עקסטרע בלוט טאמער ס'איז מעכב אדער נישט, רבי עקיבא האלט ס'איז נישט מעכב ער דרש'נט דעם כיפר כאילו אלץ ווענדט זיך ביי די main בלוט, האסט דאס געענדיגט האסטו שוין די כפרה, לויט רבי יהודה די שיריים איז מעכב ווייל ער דרש'נט דעם כאילו כיפר, אויב ער האט געענדיגט אלע מתנות הדם which includes די שיריים דעמאלס האט ער געהאט א כפרה, האסט אויסגעלאזט איין זאך האסט נישט געהאט קיין כפרה. זאגט די גמרא לכאורה קען מען זאגן תסתיים כ'וועל דיר ברענגען א ראי' דרבי יהושע בן לוי הוא דאמר ער גייט מיט די מהלך אז שיריים מעכבין איכא בינייהו די מחלוקת צווישן רבי עקיבא און רבי ישמעאל איז טאמער די עקסטרע בלוט איז מעכב טאמער מ'האט עס נישט אריינגעגאסן אין די יסוד דאמר רבי יהושע בן לוי רבי יהושע בן לוי האט געזאגט לדברי האומר לויט די שיטה וואס האלט שיריים מעכבין אז אויב מ'האט אויסגעגאסן די בלוט פון די שיריים נאכדעם וואס מ'האט געענדיגט אלע מתנות הדם פון די פר פון יום כיפור מ'קען נישט יעצט מקיים זיין די שפיכת שיריים על היסוד ס'האט זיך אויסגעגאסן לכאורה הרי זעסט אז די שיריים זענען מעכב, וואס דארף מען טון? מביא פר אחר, ברענגט אינגאנצן א נייע פר חוץ פון די ערשטע פר, ומתחיל בתחילה בפנים, ער דארף אנהייבן די עבודה נאכאמאל אויף די מזבח הפנימי כאילו ער האט גארנישט געטון, כדי ס'זאל זיין די שאור, ס'זאל ווערן די עקסטרע בלוט, און ער גייט אויסגיסן די עקסטרע בלוט אויף די מזבח החיצון. יעצט פון די ווערטער פון רבי יהושע בן לוי אז ס'דא תנאים וואס זאגן אז שיריים איז מעכבים, ווער איז דער תנא? לכאורה גייט מען זאגן ס'איז רבי יהודה אין דער ברייתא, קומט אויס רבי יהושע בן לוי האלט די חילוק צווישן רבי עקיבא און רבי יהודה איז טאמער שיריים איז מעכב אדער נישט. זאגט די גמרא, אטו רבי יוחנן לית ליה הא סברא, גייסט אים זאגן רבי יוחנן האלט נישט אזוי ווי די סברא פון רבי יהושע בן לוי, ס'איז דא תנאים וואס האלטן אזוי, די שאלה איז דא געווען וואס איז די סברא פון רבי ישמעאל און רבי עקיבא, איך ווייס ס'איז דא תנאים וואס האלטן שיריים מעכבים, און I'll prove it to you אז ער ווייסט אז ס'איז דא אזעלכע תנאים. ווייל ואמר רבי יוחנן, רבי יוחנן האט געזאגט אין א משנה אין דף קי"א עמוד ב', רבי נחמיה זאגט אז שירי הדם, די עקסטרע בלוט וואס מען האט מקריב געווען אינדרויסן אינדרויסן פון די בית המקדש, איז מחייב כרת אזוי ווי מען האט מקריב געווען א קרבן אינדרויסן פון די בית המקדש. זאגט רבי יוחנן, תנא רבי נחמיה, האט רבי נחמיה געלערנט אין א ברייתא אין די זיינע ווערטער כדברי האומר, שיריים מעכבין. רבי נחמיה האלט אזוי ווי די שיטה פון שיריים איז מעכב, ממילא אויב דו האסט געטון אינדרויסן האסט געטון א עבודה אינדרויסן און ממילא איז דא א איסור כרת. זעסטו אבער אז ס'דא א תנא רבי נחמיה וואס האלט שיריים מעכבין, אבער ווער זאגט רבי עקיבא און רבי יהודה דינגען זיך אין דעם, אלא נאר וואס דען גייסט זאגן רבי יוחנן האט געזאגט כדברי האומר ס'דא די שיטה וואס זאגט אזוי אבער לאו ולאו להני תנאי, נישט רבי יהודה און רבי עקיבא דינגען זיך אריין אין די מחלוקת. אויב אזוי הכא נמי רבי יהושע בן לוי קענסטו אויך זאגן כדברי האומר יא ס'דא א שיטה וואס האלט שיריים מעכבין אבער ולאו להני תנאים נישט רבי יהודה און רבי עקיבא. אויב אזוי איז די ראיה בטל געווארן פון רבי יהושע בן לוי וואס זאגט צו די ראיה וואס דו האסט געוואלט זאגן פון רבי יהושע בן לוי'ס ווערטער אז שיריים מעכבים איכא בינייהו ווייל קען זיין משמעות דורשין איכא בינייהו אז פשוט מען קריגט זיך וויאזוי צו דרש'נען אין די פסוקים נאר ס'דא א תנא וואס האלט שיריים מעכבים אויף דעם האט ער געזאגט לדברי האומר שיריים מעכבים. אין די פרשה האט אברהם אבינו געזאגט צו די געסט יקח נא מעט מים ורחצו רגליכם, נעמטס אביסל וואסער און וואשטס די פיס. רש"י זאגט, נדמו להם כערביים, זיי האבן אויסגעזען אזוי ווי אראבער וואס דינען עבודה זרה צו די ערד פון די פיס. לכאורה, מען קען פארשטיין פארשידענע תאוות עבודה זרה, even though אונז פארשטייען נישט קיין מושג בכלל דערפון, אבער מען קען זיך אריינלייגן אין זייער קאפ א גאלדענע אדלער, איך ווייס, א א מענטש, א שטארק, א גרויסע מענטש, א statue, איך ווייס נישט וואס. אבער שטויב פון די ערד אויף די פיס, צו דעם גייט מען דינען עבודה זרה? מען רעדט נישט פון קיין משוגעים. זאגט דער שינאווער רב אין דברי יחזקאל, מען רעדט דא וועגן די ערביים זענען געווען נדמה לו, עס זענען געווען סוחרים, זיי האבן אויסגעזען ווי סוחרים. די אמאליגע סוחרים זענען געווען peddlers וואס זענען ארום געגאנגען פארקויפט some goods, so און סוחרים רעדן זיך איין, ווען איינער איז מצליח, אה, האט א גוטע ביזנעס technique, ער האט א גוט געשליפן צינגל, די השתדלות וואס ער האט געטון, ער איז געגאנגען צו די market האט ער מצליח געווען, זיינע פעולות האבן שטארק מצליח געווען. נאר היינטיגע צייטן וואלט מען געזאגט מען הערט א אינגערמאן איז מצליח אין פרנסה פרעגט מען נו וואס טוט ער? זאגט ער ערשטע וואס הייסט ס'איז שוין געווען באשריבן ראש השנה איז שוין געווען באשערט ער האט מצליח געווען יא דאס ווייס איך רעד איך רעד איך אין די וועלט אריין זאג מיר וואס האט ער געטון special מיט וואס האט ער איך ווייס אויך אז די באשעפער פירט די וועלט איך וויל רעדן אין די וועלט אריין וואס האט ער געטון special זאגט דער שינאווער רב דאס איז שמשתחווים לעפר רגליהם זיי זענען מאמינים און זיי זענען תולה אלע זייער הצלחה אין זייער השתדלות און זייער חכמות און זייערע קשרים און זייערע connections דאס האט ער געזאגט, דאס האט אברהם אבינו געזאגט, יקח נא מעט מים ורחצו רגליכם, נעמטס אוועק די מחשבה, והשענו תחת העץ, פארלאזטס ענק אויף די אילנא דחיי, אויף די ברכה פון די אייבערשטער, כי הוא הנותן לך כח לעשות חיל, ואין עוד מלבדו, there is nothing else on that note, have a wonderful evening and thank you for listening.